Taktikinn í boði Jakko og UMFI. Let's go. Komið sæl og velkomin í taktikina. Það óhætt að segja að við getum ekki beðið eftir því að komast í ræktina sem alveg að opna. En það ný stöð að opna hérna á Akureyri. Við ætlum að taka púlsir á henni. Stöðin heitir Norður og hingað til minni setti komið Björk Óðinsdóttir og Blaine. Velkomin. Takk. Við byrjum bara að tala ykkar bakgrunn í þessu. Þið hafið bæði getið gott nafn í CrossFit heiminum. Verður þetta CrossFit stöð eða erum við að tala eitthvað annað? Ekki beint CrossFit stöð, en svolítið smitað af því auðvitað. Þannig að þetta verður svona fjölbreytt bara og mikið svona líkamsþyngd og notum bjöllur og handlóð og reynum að hafa þetta svolítið fjölbreytt skemmtilegt en hérna þessi maður hliðina á mér svona meiri masterinn í þessu öllu saman, hvernig þetta fer fram. When did you first realize, okay, I'm going to Iceland to open a gym? This is kind of weird. I don't think I actually came to Iceland to open a gym. It's just like we've been living here, or together been living here for the past year. And I think the gym kind of came into the picture over the last 6 months or so. It was something that we talked about that we wanted to do. We didn't know how we were going to open it or where we were going to open it. The opportunity came that we could purchase the gym, and we went and looked at it and decided that this is the best opportunity for us for what we want to do right now. So purchasing the gym kind of came after moving to Iceland. So, but it's worked out really well. Yeah. A few years ago, you might not have been expecting this. No, I've always wanted to open a gym. So I didn't know that path was going to lead me to opening a gym in Iceland. Especially if you asked me 5 years ago, if you told me I was going to open a gym in Iceland, I was going to say you're crazy. But it's where we're at now. And with meeting Björk, marrying Björk, moving to Iceland, we've seen that we do have something to offer that not anybody is doing right now. And this gym is kind of the key to opening that door for people to see a different type of training, a different way to approach training, like a different mindset towards training in whole. Aðdragandinn, hann þá ekki sérstaklega langur af þessari opnun og þetta gerist líka yfir COVID-tíman, þannig að sem kannski líka bara kostur í þessu öllu saman. Já, ákveðin stressfaktor, ef maður segir það, líka í byrjun auðvitað. Við vorum byrjuð að tala þetta fyrir það, þetta var svona komið í spilin, en það svona í rauninni að gerast í hápunkti COVID þegar við erum svona að taka þessar ákvarðanir og það náttúrulega dálítið stress. Maður veit í rauninni ekkert hvað að fara að gerast en maður veit alltaf að það mun batna og það mun allir að fara að hreyfa sig aftur og já, við trúum því að allir eiga eftir að nýta sér gym í framtíðinni, hvernig sem allt fer og vonandi bara meira eftir þetta allt saman. Þannig að við sáum þetta bara sem tækifæri og nýta líka tíman að því það þurfti að vera lokað, geta farið í ákveðna framkvæmd. Við sáum það strax að við vildum gera mikla breytingar á húsnæðinu og bara fá þennan tíma og nýta hann. Þannig að þess að það eiginlega svona sparka okkur meiri rassin að klára þetta mál og ákveða þetta. Og við fundum bara mjög góða samstarfsaðila með okkur og við erum 4 semst. Þannig að þetta bara klikkaði einhvern veginn og búið að ganga alveg mjög vel hingað til og við erum mjög spennt að fara að opna. Nú rosalega margir þegar ræktirnar lokuðu sem fóru á netið að reyna að finna sér lóð til þess að kaupa og þau eru nú á skortnum skammti, gekk ekkert erfiðlega að finna bara dót og tæki til þess að geta opnað? Það var mikið af dóti þarna. Í rauninni var það bara of mikið af dóti, þannig að við vildum fá meira gólpláss, þannig að við í rauninni ákveðum að losa okkur við það sem við þurfum ekki að nota og það var alltaf góð tími til þess. Ég var sett í söludeildina og bara stóð mig heldur vel alls vel með þetta. Við losum okkur velling og notum þá peninga bara mikið í framkvæmdirnar. Þannig að þetta var bara æðislegt að geta gert það svoleiðis og við eigum núna nóg fyrir opnun og getum alveg átt fyrir framhaldinu í sumar en markmið auðvitað að kaupa meira og eiga fleira af ýmsum hlutum sem við viljum vinna meira með. Þannig að já, það alveg í framtíðinu. Blaine, you're the mastermind behind the exercise program. In terms of COVID, it's a little bit good. You know where everyone stands when they come to the gym for the first time. Yeah, so opening up on June 1st, we know that for the past few months, people haven't really been training. And if they have, it's been like running outside or doing some stuff in their garage, but not, to the point where it's like a structured program coming in every single day. So the good thing with COVID is when they walk through the door,
I kind of know where everyone's at. So the program for the next 12 weeks is built out to kind of like reintroduce them to strength and conditioning and get them back to building a solid foundation, to where then after that we can just build and have more goals set for later on in the year. So the programming, while it's a huge part of it, the first part that we've programmed out is fairly easy, like you said, because nobody's really been doing a whole lot. So it's going to be fun to kind of see the starting point for everybody. Like day one for us in the gym is also day one for our members in the gym. So it's going to be fun to say like, this is where everyone was at, to maybe a year or two from now say like, look how far when we all started together, now we're here together. En núna, þið voru kannski stefna á að opna hvað 1. júní, en það svona færist aðeins dagsetningin út af því að ræktina mega opna núna út af nýjum reglum í COVID. Þannig að ræktina mega opna núna 2015 og þá ákveðum við bara að halda okkur 1. júní sem svona opnunar, alveg opnunatími, en við ætlum að bjóða öllum að koma í svona pröfutíma. Þannig að við ætlum bara að hafa vikuna alla núna opna og erum með ekki alla stundtöfluna en svona pikkuðum út svona vinsælustu tímana og leiðum fólki bara að skrá sig í það og koma og sjá hvernig við líka. Nú rosa mikið í boði, margar líkamsræktar stöðvar og alls konar æfingakerfi í gangi, þannig að það samkeppni viðskiptavinnuna. Fyrir hverja norður? Já, það svo sannlega samkeppni, algjörlega, og ég veit að það alltaf fólk að leita sér nýju og rokkar aðeins milli og prófar og alls konar svoleiðis, en markmiðið mitt persónulega alls ekki að fara að stela kúnum úr hinnum ræktunum í bænum. Mér langar langmest til þess að fá fólk sem ekki kannski að treysta sér inn í líkamsrækt eða vill komast inn og byrja að hreyfa sig en hefur einhvern veginn ekki þora að taka skrefið eða bara treyst sér hinnlega, heldur að sé of erfitt og bara, bara ekki öruggum stað kannski með sig líkamlega og með kannski verki hér og þar eða búin að lenda í einhverjum áföllum með slysum. Mér langar ótrúlega mikið að þetta fólk þori að prófa að koma og treysta okkur bara hreinlega fyrir þeim og hjálpa þeim að koma á stað. Maður þarf ekki að vera komin í gott form þegar maður byrjar í einhverju nýri rækt. Það er bara ekki þannig. Maður á að koma bara strax og leyfa sér bara að taka skrefin hægt og rólega. Það er eitthvað sem stærsta markmið mitt og bara ástæðan fyrir mig langar til að opna svona líkamsræktarstöðir, að hjálpa fólki á stað og treysta sér einhvern veginn í þetta. Það eru bara allir á sínum stað og við erum bara að fara að hjálpa öllum að fara og gera þetta svona á sínum hraða. Ég er ótrúlega spennt fyrir gullhópnum okkar sem við ætlum að vera með. Ég er búin að langa að vera með það mjög, mjög lengi, sem er svona 60 plus, en það er ekkit endilega 60 plus, þú mátt bara koma í það ef þú vilt og hvað aldrei sem þú ert. En það verður farið svona örlítið hægar og örlítið minni hópar og það er á daginn, þannig að það er svona aðeins rólegra í salnum og svoleiðis. Ég er mjög spennt fyrir því og ég er bara endilega að vona sem flestir þóra að koma og prófa hjá okkur. Segðu okkur meira frá þessum gullhóp, ég finna að það er einhver saga þarna bakvið. Fyrir mér er þetta bara svo stórt og mikilvægt að bara að geta verið, amma eða langamma og geta kannski sest á gólfið og leikið við barnabarni eða farið og sparka bolta við, krakkana úti eða, og bara farið með matabókana heim og lyft fatinu og efstu hilluna. Þetta eru svona eðli hluti sem að flestir vilja geta gert, bara lifa lengur og svona þessi beinþýning í konum og eldri árum. Þetta er alltaf ræðilegt að bara aðeins að renna í hálkunni og þú bara brýtir kannski 4-5 bein og það er bara að liggja fyrir. Það er hræðilegt að tilhugsun, en að styrktarþjálfun geti hjálpað svona mikið er bara ótrúlegt og allar rannsóknir sýna það. Þannig að, og þetta bara gerir svo mikið fyrir fólk og kemur hann að byrja daginn, taka hreyfingu og fer svo inn í daginn þar, þegar þú ert sérstaklega hætt að vinna, koma með einhverja rútínu, bara þetta fær öllum til að líða betur og bara, bara líka þunglynd og allt þetta sem er að koma svo mikið á eldri árum hjá fólki sem er bara, þetta er það sem er bara svo leiðilegt að vera búin að lifa kannski frábæru lífi og góðan vinnuferil og svo einhvern veginn lenda þarna og bara, ég get ekki þetta og þetta lengur og fyrir að líða illa yfir því. Þannig að, mér langar rosalega mikið að geta hjálpa einhverjum svona að komast á stað og bara líða betur og lifa betra lífi, hreinlega. Skemmtilegri elli. Það er mjög göfugt merkið. Félagsskapur, má ekki gleyma honum. Þetta sé svona, það er svolítið stórt hjá okkur öllum, ekki bara í gullhópnum, líka bara öllu gyminu að við séum svolítið svona, það sé gaman að koma og svona, ef þú ert skráður og alltaf kl. 6 og allt í mætir ekki, þá er alveg nokkri þannig, heyrðu, Skúli, akkur komst ekki gær. Þannig að sé svona, einhverjir fleiri og auðvitað þjálfarinn sem að sé svona, það er einhverjum sama að komir eða komir ekki og þú finnir það og ekki endilega að þú þurfir að vera eitthvað bestur eða alltaf eitthvað keppni. Það er frekar þetta bara að þú mætir, þú gerir eitt besta og það er bara, high five og gaman að því. Þannig að mér langar svolítið að skapa þessa stemmingu og við ætlum að vera duglega að fara kannski helgar í fjallgöngur saman og
og að fólk drægi kannski mamma, pappa og bróður og þori svona þarna getur kannski fólk tekið sín fyrstu skrefi að þora að koma og hitta svona hóp og kannski fara að hreyfa sig saman og okkur langar rosa mikið að vera með skriðsundnámskeið, jafnvel fá einhvern góðan skriðsundþjálfara og vera með einhvern hóp og svona efla fólki að hafa smá fjölbreytni líka og vera ekki bara í gyminu, heldur svona fóra líka eins að fara að hjóla og svona vera með smá félagslega fjölbreytni, maður ekki kalla það. Já. Blaine, as a coach, this must be a dream come true, being able to design your own exercise program for a new gym. How's the feeling? It's good. I've been working with other gyms in the past when it comes to programming, but it's more like I was building a program that we also offered. I wasn't building the gym's program. So doing this and taking like total control of the programming has been really fun. It's something I've always wanted to do. I've been programming and coaching people for the past 6-7 years, and that's everyone from like grandmothers to Olympic athletes and everything in between. So having control of the business on the programming side is something I've always wanted to do. I've had fun building out the program already. The first 12 weeks is already done. I think it's going to be something that's very different than what people are used to, but they're going to really enjoy this type of training, and it's fun to kind of start from scratch and kind of build it up. Tell us a little bit about this process when you sat down, the amount of time that has gone into this new program. So the process starts kind of 12 weeks out. So at the end of the summer, I want people to be efficient at certain movements. I want them to be stronger. I want them to have like a bigger aerobic base, be able to do better workouts. So you kind of start with where you want them to be, and then you kind of work your way back to the beginning of where they are going to be coming in day one. And then you kind of just build that out as a process. So for me, like I said, like the day one is literally day one for a lot of people. So this first 12 weeks goal is just to get people back into training, get them solid foundations in strength and conditioning. And then after 12 weeks, we'll switch gears, change up the goal, and then build a new program out. And we'll kind of keep that process throughout every year. So it'll be kind of like 12-week cycles throughout every single year, just building on taking advice like what people want to train for. If they want to do certain movements more, then we can do a cycle of that. Or if they want to do, if somebody's running a 5K or a 10K and they want to do that, we can add more running. Like there's going to be some member input to future programs as well. But the first 12 weeks is, like I said, is that reintroduction to fitness. Build the foundations, and then from there we can go pretty much wherever we want. So it's important to be from the beginnings. You need to register from day one. You can, but each program, when we start over with the new cycle, so let's say 12 weeks from now is somebody else's first day in, then we can still bring them in a program in a safe way to where it says this is going to be a good benefit for you starting here as well. But if you come in 4 weeks from now and we've already started a program, as a coach and as the way that the program is built, we can still bring you in and you can safely progress from where you're at. But it'll be obviously our job to kind of taper it down or build it up depending on who it is. So really you can come in at any point in time. You can come in 2 days a week, you can come in 5 days a week. The program is set up to help most people come in right away and succeed from day one. And those that need extra help, that's where the coach's job comes in. And we have those people that we can help on the other side as well. Talandi tíma, það komið tími á örstutt auglýsingahlé en við ætlum að halda áfram eftir það. Taktikinn í boði Jakko og UMFI. Let's go. Og við höldum áfram í taktikinni, öll mjög spennt að komast aftur í ræktina. Ef við tölum aðeins meira ykkur, Björk, nú hafið þið verið að geta ykkur gott nafn í CrossFitinu. Er það eitthvað, kynnist þið þar eða hvernig er ykkar saga? Já, það kynnist við. When did we meet? 2015. Not that long ago. But já, við kynnum semst í svona liða, þetta ekki beint CrossFit, það kallast grid þarna og þetta svona liðakeppni í CrossFitinu. Ég er búin að vera í þessu liði áður, þetta byggt frá Phoenix, Arizona
og hann kemur í rauninni inn annar árið sem ég í, þá hann svona nýji strákurinn í liðinu og þá kynnumst við það tímabil, við erum svolítið mikið saman hana strax í byrjun sko, ferðumst út allt með þessu liði og kynnumst þar. Og þið kynnist, þú á Íslandi, hann í Bandaríkjunum, var þetta ekkert erfitt? Jú, þetta reyndist alveg erfitt og ég man bara fyrst við strax í kynnumst þegar segi ég strax ég ekki að fara að flytja til Bandaríkjanna og ég ekki að fara í fjarsamót þannig að þetta verður bara, við erum bara að sjá hvað gerist og við erum mikið saman en ég býð þarna í Svíþjóð þá, ég flytti svo til Svíþjóð þarna nokkrum mánuðum seinna, ég held sem búin að vera saman í 4-5 mánuði og svo bara finnum við strax á okkur langar að vera saman þannig ég held að hann komi mánuði seinna og flytur henni bara til Svíþjóðar og miðan nóvember, mid-November when he came to Sweden. Já. Ískalt, það var mínus 20 tímabili sko og hann aldrei, var í svona kulda. Þannig að það var áskorun, algjör áskorun. Og við erum búin að flytja mikið saman, við erum búin að búa í Danmörku líka og svo flyttum við til Íslands á endanum og erum líka búin að búa í Bandaríkjunum saman, þannig ég beit það í mig. Það var mjög spennandi, ég veit ekki hvað þetta kom, ég hef alltaf verið mjög svona skeptísk á Bandaríkin og ég man bara þegar mamma, ég fer út, hún kynnist engum þarna, sko. Það ekki að fara að gerast, sko. Og hún sagði við mér að þú kemur ekki með kærasta heim og þú kemur ekki með tattoo heim og ég kom heim með bæði. Þannig að, svona þetta, ofta þetta. Þannig að. Blaine, if you talk a little bit about you as an athlete, your background, it's both CrossFit and there's bobsleigh. Tell us a bit about yourself. So I played football, American football in university. From there, then I guess my next sport would have been CrossFit, which I did for 3 to 4 years. I went to the games once with Bjork on a team, and that's when we were living in Sweden at the time. From there, I took more on as a coach for about 1.5 to 2 years. I really only focused on doing coaching, was working at a CrossFit gym in San Diego, and then got recruited to do bobsled and went through that process. And now I'm a member of the Team USA bobsled. So I've had a little bit variety of a background as an athlete. Bobsled, I think, will be my last sport after the Olympics in 2022. I think I'm going to call it quits as an athlete and just focus on coaching and building the business and kind of just go from there. You're the first athlete I meet that's in a bobsled team. Tell me a little bit about how is it being an athlete on such a team? It's fun. It's one of the most exciting sports I've ever been a part of, and like it's hard to explain what bobsled really is if you've never actually like been to a bobsled race or you've never been inside it. Like there's nothing else that's like it. The only way I can think of it is if you're basically on an ice roller coaster, but you're not buckled in, there's no seatbelts, you're going 150 kilometers an hour, and the only way to stop it is once you're past the finish line, you kind of just pull up on the brakes and hope that it's hard enough to stop the sled. But in terms of like the team, it's a bunch of fun guys, a bunch of like strong, powerful athletes who are looking to go to the Olympics and win medals. So it's a very competitive atmosphere. But like I said, the sport itself is one of the most fun sports I've ever been a part of. I can understand being in football and then going to CrossFit, but going from that to bobsled, what's the story there? I never belonged in CrossFit. So it just happened that I found CrossFit and it challenged me, so I liked the challenge, but I never belonged in that world. I think from all the friends and competitors that I've made through CrossFit, none of them will be like, that guy was born for CrossFit. Like, I struggled my whole life through CrossFit. The 4 years I did CrossFit was terrible. It was fun, but it was still terrible. I was always like, if you ask people who I was as an athlete in CrossFit, it was like, he's the strong guy or he's the fast guy. Nobody's like, watch out for him on the 20-minute AMRAP because he's going to be, nobody is worried about me in those workouts. So migrating from CrossFit to bobsled, it was like, I got rid of everything that I hated doing, and I got to do even more of the fun stuff. So more of the power stuff, more of the sprinting, more of the jumping, all the fun stuff that I like doing anyway. So bobsled was more of a natural fit for me versus CrossFit. So it's kind of like American football. That was a really good sport for me. And then CrossFit was just
a period of struggle, and then now bobsled. I'm ending my athletic career with another sport that's really good for me. And then people ask me, like, are you going to go back to CrossFit after bobsled's over? I was like, no. Like, I'll coach it. I'll help whoever wants help in CrossFit, but I myself will not be back in that world. En Björk, nú þú sko mjög flottan fyrir líka sem íþróttakona, en var þjálfun alltaf eitthvað sem þú varst að stefna á? Hljóma þannig líka að Blaine hafi verið að tala að þjálfun sé alltaf í honum, það þannig með okkur bæði? Það algjörlega þannig með okkur bæði, já. Ég búin að vera svona síðan 14 ára gömul, ég byrjaði að þjálfa fimleika og búin að alltaf vera með annan fótinn í þjálfun. Ég aldrei almennilega hætti, það var mikið að gera tímabilið sem ég var að keppa mikið og fór games svona röð eftir röð, en þá þú veist, tók ég alltaf svona 3-4 mánuði árið sem ég fór og svona túraði og tók námskeið til að bara einhvern veginn fá þetta út sko, að þjálfa og bara hjálpa öðrum. Mér finnst það bara ótrúlega skemmtilegt, þannig ég svona hannaði mitt eigið fimleika þjálfur námskeið og búin að farast mjög svona rosa mikið með það og hef alltaf langað til að gera þetta. Ég til að vera alveg seinskilin, hef ég verið mjög hrædd við að opna tím bara út af, þú veist, öllu í kringum það er svo margt sem svona, þú veist, það ekki bara standa og vera frábær þjálfari, það svo margt í kringum að reka tím, bara reka fyrirtæki sem oft fyrir mér verið bara rosalegur hindrun og hræðist svolítið, en það sem ég með svo frábært fólk með mér núna og Helgu og Ella og Blaine, það einhvern veginn þorði ég að taka þetta skref með þeim, þannig að ég ótrúlega glöð að vera að koma með þetta núna og bara sé alls ekki eftir þessu stóra skrefi, hlakka bara til að fara aftur að þjálfa, get ekki beðið, sérstaklega eftir þetta, já, alltaf þessa COVID-vesen og þannig að ég bara mjög spennt. Björk talked about she was not going to move to the States. She wanted to be here. She's a determined type. Was it her decisions and you did not, you were not able to say no to her? Or how was it? Give or take a little bit, yeah. She's told me a lot that she's wanted to live here, and when we had kids that she wanted to be here during that. And with me doing bobsled, I leave for a good chunk of every year, so I can't say, well, no, we're not going to live here, we're going to live over here, but then be gone for 4 to 6 months at a time. So Akureyri is a really good spot for us to be in because all of our family's here. With the gym, we have family that can help out with our daughter. I think there's possibilities for more stuff for us right now in Akureyri than anywhere else. So having the gym here made a whole lot of sense versus trying to do this somewhere else. Svo nokkuð námskeið líka á döfinni, svo í norður, það hann jiu-jitsu, absolute training, mömmu námskeið, tölum með þessu þau? Já, jiu-jitsu í rauninni bara svona, það fólk sem sér alveg það, eru svona sérfræðingar í því, við erum ekkert fara að þjálfa það neitt svoleiðis, þeir rauninni bara svona, og við erum bara okkur langar að vera miklu samstarfi við þau, þeir rauninni bara svona leigja aðstöðuna hjá okkur, en alltaf að vera með unglingastarfi í sumar og eru svona að vaksa, klúbbur sem að vaksa og mjög skemmtilegt fólk bara og gaman að vinna með þeim, þannig að okkur finnst bara gaman að geta búið upp á þetta, þannig að það líka búið þeir sem eru að æfa hjá þeim geta fyrir eitthvað x mikið, þú veist, bara verið með kort hjá okkur líka, þannig að við erum með svona, reyna að vinna svolítið svona saman, þannig að konarnir fái sér mest út úr öllu. Og svo erum við þessi námskeið, já, við erum með absolutt training sem Helga sér og það er svona meiri, þú veist, það er minni hópur og það er hluti af þessu andlegt, þannig að 1.5 mínútur er alltaf svolítið meira svona andlegt og það var ekki verið að sitja á andabeint, þetta er ekki þannig svona íhugin, heldur þetta svona verkefni sem þú færð. Þú bara svolítið að svona vinna svolítið meira í þér og skrifa niður markmiðin sem að gera mjög mikið og svo ertu að fá svona ákveðin verkefni í hvert skipti sem þú ert að leysa. Og svo er bara æfing, mjög góð æfing og mikið svona hópaefli og svoleiðis. Þannig að fólk svona með pínu óreitt fyrst gott að fara þarna í svona lokaðan hóp og vera alltaf með sama þjálfaranum og fæ svona smá öryggi þarna og þess að hjálpa að komast á stað. En svo er ég með mömmu, Þrek, og ég er búin að vera aðeins með það fyrir COVID-ið, það gekk rosa vel, mjög gaman og ég bara, mér finnst það geggjað skemmtilegt sko, þetta er mjög nýtt fyrir mér, ég ætla að eignast mitt fyrsta barn, þannig ég var að gangi gegnum þetta allt, en það er mjög margt að baka við þetta og er ég að fara að stefna á að fara námskeið reyndar fyrir COVID-ið sem var frestað og læra bara meira þetta, þannig ég er mjög áhugasum að geta bara hjálpað sem flestum, ég er engin sérfræðingur í þessu og ég er ekkert með neina háskólagráð í þessu, en ætla mér að læra meira þetta, ég gekk í gegnum mjög svona strembna meðgöngu, var mjög stór og erfiða fæðingu, þannig að þú veist, ég get svona relata til margra þarna sem ég er að finna fyrir ýmsum hlutum og þetta er bara svona, já, mjög breyna, þú veist, þetta er alltaf mjög persónulegt fyrir hvern og einn hvernig þið gangi gegnum hennar, þannig að það er enginn alltaf allir að gera það sama
en mér er bara æðislegt að geta haft börnin sín hjá sér og tekið æfingu, þú ert í fæðingarorlofi, þetta gerir svo mikið fyrir mann að komast út úr húsi, hitta aðrar mömmur, önnur börn og bara starta daginn á smá hreyfingu, bara bjarga mjög mikið andlega hlutanum í gegnum þetta tímabil sem mæður þurfa að koma gegnum, getur verið miservitt. Já. Þannig að það er strax orðið fullt sem er mjög leiðilegt, finnst mér mjög erfitt að segja nei við fólk, en ég ætla að sjá, skoða hvort ég haldi bara 2 eða hvort við komum því fyrir, en ég er bara mjög þakklátt fyrir alla sem að vilja koma á það námskeið. Þannig að það eru námskeið sem er í boði eins og er. Now, time's in short supply. At the end, if we look into the future of Norður, do you see bringing in other coaches, or do you see you three managing the whole in the future, and how will it evolve? No, I hope we have other coaches. We're going to need some help eventually. But the way that I would like to do it is, for me, it's all about giving the members the best quality product that we can. So we do that with the program, but the other part of that is having the coach be able to deliver that program in the right way. So if we bring on a coach, we would like them to kind of come in and do kind of a short internship versus just hiring them and let them go out and coach. And what that would mean would be they would follow me around as I coached for a couple weeks and learn the process, learn the program, learn the reasoning behind what we're doing in the program, and then learn how we give that information to the client and to the members so where they can understand how it's going to benefit them. So that's more than just sitting down, interviewing someone and saying, you're going to be a good fit, go ahead and start coaching classes. So eventually, we'll start bringing on full-time coaches. We are kind of in the process of looking for someone who wants to do like a summer internship and kind of learn the process of what we've got going on. And eventually, years down the road, we would have a full staff of coaches who know our process, who know our program, who can write their own programs and maybe do their own classes. And we're confident that they can do that. And I think the gym is just going to grow. Like I see us selling out now. I see us hiring coaches. I see us building more rooms. I see us having a much bigger facility years from now. But like I said, the process is going to start with just getting interns and getting people that want to learn and helping them grow as a coach as well. Og svo í síðustu viku þá höfðu þið byrjað skráninguna fyrir þessa fyrstu tíma, það fór heldur betur af stað vel og sprakk hreinlega. Algjörlega. Þannig að þetta byrjar vel. Þetta byrjar mjög vel. Þetta búið mjög gott, þannig að við erum bara mjög spennt að hafa þessa opnu viku og taka mót öllum og þó maður sé ekki skráður tíma, bara endilega koma og bara, það er opin tím líka, en þetta koma bara og kíkja á þetta og taka létta æfingu og maður vill spjalla við okkur eða bara sjá hvernig allt lítur út, þá bara að gera að koma og kíkja við, ekki vera feimin. Spennandi tíma framöndan í Norður. Mjög. Takk hérlega fyrir komuna í settið og takk áhorfendur fyrir áhorfið í þessum þætti. Ef það mista þætti þá er alltaf hægt að ná okkur á YouTube í podcasti á n4.is, en annars sjáumst við bara í næsta þætti. Taktikinn er í boði Jakko og UMFI.